Влаҫра тӑрӑшакансен пӗлтерӗшлӗ хыпарӗсем интернет уҫлӑхӗнче. Паянхи куна Чӑваш Енре патшалӑх тытӑмӗнчи тата унӑн ҫумӗнчи организацисен 2000 ытла официаллӑ ушкӑнӗсемпе сайчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче пӗр миллион ҫурӑ ытла ҫын тӗрлӗ хыпара пӗлет. Интернетри ушкӑнсем халӑх пурнӑҫне мӗнле ҫӑмӑллатаҫҫӗ-ха? Ыйтӑва Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви тата унӑн ҫумӗнчи уйрӑмсем ертсе пыракан страницӑсен тӗслӗхӗ ҫинче манӑн ӗҫтешсем тишкерчӗҫ. Маргарита Мельникова пресс-секретарӗн кунӗ кашнийӗнчех социаллӑ тетелсене тӗрӗсленинчен пуҫланать. Ӗнер е иртнӗ кунсенче вырнаҫтарнӑ хыпарсене халӑх мӗнле йышӑннӑ, ыйтусемпе сӗнӳсем ҫырса яман-и, ҫак тата ытти саманта тимлӗхре тытать вӑл. Пирӗн официаллӑ ушкӑнсенче информаци яланах вырнаҫӑнать. Ҫавӑнпа та эпир час-часах комментарисене пӑхса подписчиксен ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшатпӑр. Официаллӑ майпа вӗсем пирӗн пата ҫырупа та тухма пултараҫҫӗ. Анчах та хальхи вӑхӑтра социаллӑ тетелсенче ытларах хутшӑннӑ май ыйтусене те социаллӑ тетелте татса пама май пур. Госпаблики система вара чӑнах та пирӗн ӗҫре пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. вулакансемпе ҫывӑхрах пулма пулӑшать. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви ҫумӗнче 43 учрежденин телеграм-канал, ВКонтакте, Одноклассники социаллӑ тетелсенче официаллӑ ушкӑнӗсем пур. Вӗсем пин-пин ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Унччен аслӑ ӑрури ҫынсем пӗр-пӗр ыйтупа тӳрех халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центра ҫул тытнӑ пулсан, Халӗ вӗсем интернетри страницӑна кӗрсе кирлӗ информацие пӗлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Алевтина Степанова мӑнукӗ пулӑшнипе QR-кодпа усӑ курса мӗн пур кирлӗ хыпара пӗлме пултарнӑшӑн савӑнать. Пирӗн пӗлтерӗшлӗ тивӗҫ, ӗҫ паян ҫак страницӑсенчен хамӑрӑн подписчиксене, государственный пабликсене куҫарасси. Ҫавӑн пирки эпир хамӑрӑн учрежденисенче паллӑ вырӑнта QR-кодсем ҫыпӑҫтарса хутӑмӑр. Пирӗн пата пулӑшу ыйтма килекен ҫынсем, пулӑшу илсе тӑракан ҫынсем килсен вӗсем ҫак QR-кодсене сканировать туса смартфон ҫине пирӗн официаллӑ государственный пабликсене кӗреҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ пирӗн учреждени ӗҫне. Патшалӑх тытӑмӗн страницисенчи хыпарсем вулакансене кӑсӑклантарччӑр тесен хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхсене те пӗлмелле. Вӗсене пресс-секретарьсене уҫса парас тесе Чӑваш Республикин регион управленийӗн центрӗн ӗҫченӗсем ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Официаллӑ страницӑсем министерствӑсемпе администрацисен ҫеҫ мар, шкулсен, ача сачӗсен, больницӑсен, культура тата спорт учрежденисен те пулмалла. Сӑмахран, Чӑваш Енре паянхи куна 2000 ытла госпаблик шутланать. Вӗсен аудиторийӗ пӗр миллиона ытла ҫын. Официаллӑ страницӑсем ВКонтакте, Одноклассники социаллӑ сетьсенче йӗркеленӗ. Вӗсен нумайӑшӗн ятарлӑ метка госорганизацийӗ пур. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр специалисчӗсем тишкернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре пурӑнакансен 50 проценчӗ хыпарсемпе социаллӑ тетелсемпе блогсенче паллашать. Ҫынсен 13 проценчӗ ҫеҫ ҫӗнӗлӗхсене пӗлме влаҫ органӗсен официаллӑ ушкӑнӗсене кӗрет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Ритков, Бахтияр Велеев.